Adesso introduciamo prima la poesia e poi andiamo avanti con le canzoni, quindi chiameremo subito qui Maria Nuzia Panico Borrelli Fresca premiata al quarto concorso Madonna dell'Arco in Castellammare di Stabia, complimenti Maria Se non me l'accende, ecco grazie, allora complimenti Maria Io ti lascio subito il pubblico, cosa ci farei a ascoltare? Fantasia e realtà, una mia poesia Una tua poesia Maria Nuzia Panico Borrelli I voti sono belli certi suoni Ed in d'Achili stessi senti cantando una canzone eratoia La gente sta là che applaude Brava, è brava sta guaglione E senti murmura tra loro Ehi, ma com'è scema di questo cuore Si sente pure cantatore E qua si senti e senti la canzone Che bella emozione Ma datemi una pizza Sce datemi la stu suon Voglio sentire, voglio ascoltare Voglio vedere sia in fantasia oppure in realtà Grazie mille Grazie mille